Liberto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag Liberto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag Liberto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag Liberto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag Liberto. Nagasat nga aldaw ti Miyerkules tay amin sa pada papagayam. Manibod ako ti ENR Online. May danong ka na kayo ti programa Damdamag ni Berto. Dati ako ti pagayam yon ni Robert De La Cruz. Kadua kiti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy dasar mi digiti damdamag nga amok nga pakasiknan tay amin sa pada. Irin aldaw ngayon tay panagbiag. Digiti damdamag nga income idasar ka na kayo. Ano ba to kuya? Sumagmamano apo nga ahente, opisyal, tipideya na tiliwanda apo nga nagikot iti agdago pino agbalor 9 milyon ti balor na nga illegal a druga. Gagihim ken kaabsat Maria Josep digiti may bagbaga apo nga marihas wenno matiliw den mailakumet lang babaen ka digiti otoridad nga dapan nakainaig na apo iti pannakapasardeng kuma ti operasyon dagitay agiwarwaras agilaklako agar aramat agar aramid ti may pawila druga gagayem ken kaabsat iri sa bali nga bangir 2.24 nga milyon nga Pilipinos dagiti awanan trabaho gagayem ken kaabsat ken padaanan nyo apo ipadaanon teto digiti natay gapo minero nga pimusay gapo paylay nga po iti pannakagaburda iti pagminasan gagayem ken kaabsat Bureau of Customs nangipili apo ti reklamo kontra iti pannakabandonar ti agarop 7,000 nga balikbayan boxes gagayem dagitoy ken sabsabali pay pakiramanan to apo padaanan nyo diti exclusive interview tayo kini Engineer Neil Jose ti mangidadaulo apo ti Pugad Lawin kastamit na apo ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service ikan na tayo apo ti tips ni Engineer Jose no kasano nga tagibinen ket pumintas apo ti serbisyo ti aircon ti lugan ngamin ni Engineer Neil Jose isu nagtagi ko apo kadetoy Pugad Lawin Carbas Aircon Service nga masarakan na po iti Balintawak Street dito yung syudad Tilawag. Dagitoy ken sabsabali pay may danon ka na kayo tilasud ti may isang oras para iti programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadi iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care ipaay dari iti sumaganad mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay masarakan digitoy iti National Highway Barangay 32 Puropor Bacara Ilocos Norte ken Barangay 3 Abaca Bangi Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem kadiri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car
dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito ingarami din dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging ganay ti kamodeluan na lugan inda atensyonan narod kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw irikaw dyan nga Mias 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan manipod iti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyan kay lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ket mapigilan dai digiti saksakit nga dengue tan dami digiti makagkagat nila mo nga mabalin nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor ang damit nga makarik natin mali. So again Sir Robert importante prevention is preferable to cure. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tilawag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto.
Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, dyan na palabas po sa kapulog itin na minutos kalpasan, ti oras tayong alas 12. Dito siguro ti kababaraan na damaga po ita itintero a pagilya na Pilipinas. Dito pan naka-arrestar ti sumagmanong operatibas ti Philippine Drug Enforcement Agency. Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA. Digito'y ket kalpasan na po nga natiliwan nga addaanda tik ikutan nga mapagat-atapan nga dito'y ket may pagarup wenno dito'y ket may pagarup asyabu nga agbalor ti 1,000,000 a pesos. Talaga gagayhin king kamsat. Inyuswat apo ti PNP National Capital Region Police Office NCRPO ti operasyon ken dito'y ket the bypass operation iti headquarters ti PDEA iti siyudad ti Taguig. Mismo pa nga headquarters apo ti PDEA ti nakayuswatan apo diti bypass operation babaen ti Philippine National Police. Naala kadagitoy dagiti babasit nga pakete nga naglaon ti may pagarup nga syabu ken maysa nga pakete ti syabu nga daytoy ket agbalor ti 1,000,000 a pesos. Kabilang kadagiti arestado ket ti District Director ti PDEA nga nakabase iti nasao nga syudad Taguig City gagayem ken kaabsat. Segon kini Southern Police District Chief Brigadier General Kirby Craft, aktibo nga digiti nasao nga suspect no sa ninno nga sumagmamanon nga aldaw nga minon monitor wenno sinursurot da digitoy agapo iti aktibidad da kasangwanan nga nayuswat ti operasyon gagayem ken kaabsat. In pasigurado met ni PDEA Director General Moro Virgilio Lazo nga mapilaan ti kaso di sao nga naarestar nga suspect ken saan na akunde na rin ti naaramid wenno inaramid dito nga may pagarup nga panagikot wenno panaglako iti syabu gagayem ken kaamsat. Amo tayo po ni Apo Lazo isu ti baro nga pinusgan ni Presidente Bongbong Marcos nga mangidaulo apo iti Philippine Drug Enforcement Agency wenno PDEA gagayem ken kaamsat. After nga nakapagtugaw ni Marcos in patugaw na apo dito kasyudadan tayo dito syudad Tilawag nga ni Apo Muro Lazo kas director wenno Director General ti PDEA gagayem ken kaabsat. So ta po adda digitoy ahente wenno opisyal pay apo ti PDEA nga natiliwan na po nga agikot aglako ay iti syabu iti pay mismo nga headquarters ti PDEA ijay Taguig gagayem ken kaamsat. Saan nalingid kada tayo apo nga adun digitay na iramraman nga digitoy ket otoridad uray pulis gagayem ken kakabsat nga digitoy ket agilako agar aramat agikikot agimulmula apo iti syabu gagayem ken kabsat. Saan na nga dito ti maysa kadagiti pagdandanagan tibiyang digitay tattao nga digitay matiliw metlaeng asyabu illegal nga droga ore saan nga syabu ore marijuana ore digitay tableta gagayem ken kabsat or likido nga digitay ket mabalin nga aramaten nga kas paghay digitay agar aramat apo ti illegal nga droga adun apo digitay nakonpiskar
then mabalbaliwa na po nga mailako digito'y babaen ka digito'y otoridad. Dito tinakaamak ka digito'y adda ti gobyerno, digito'y kunatayo apo nga bantay sa lakay, kakabsat keng gigayem. So, kasano nga mapasarding mo, kasano nga malimitaram, mapababam, ti kaso apo ti illegal nga druga, no digitay mismo metlaeng nga mangipat patungpal ti pan nakaipasardeng na ikan ti puder, nga mangpasardeng apo ti panagraira ti illegal nga druga, isuda met ti aglako, kitain nyo dito, NCRPO, nang yuswat ti drug bypass operation, sinot nang yuswatan na, sa dinno, headquarters ti Bideya, ije syudad ti Tagig, sino digitay natiliw, dagiti mismo nga taga PDEA gagihim kayong kaamsat so kasano nga talken pay ti tao digito nga ahensya ti gobyerno wenno otoridad no adde ti kastoy in pasigurado apo ti mangidadaulo ni PDEA Director General Muro Lazo nga agsungbat dagitoy wenno sumango da apo iti kaso gagayem kayong kabsat na muna ta dagiti na usarapo nga picture babaeng ka dagiti babaeng iti media apo nakaabungot da ti tuwalya kada kideta 9 million gagayem kayong kakabsat masapulang pa deta apo iti kina ahentem ti Bideya iti manu nga tawen gagayem kay kabsat manuda apo digito'y natiliw gagayem manuda apo digito'y naarestar babaen apo iti biyang ti NCRPO National Police NCRPO National Capital Region Police Office o patsa digito'y or 5 kakabsat ken gagayem so anya pa apo ti papanan ti lubong anya pa ti papanan ti pagilyan tayo gagayem ken kakabsat no digitay mismo nga talken tayo napusgan digitoy apo wenno nang aplikar iti kasta nga trabaho isudamet gayam apo ti mangusar kadigitay ma-confiscarda wenno matiliwda tapnon ti kasta ket mailako apo metlaeng kadigitay drug dependence wenno agnig negosyo ti illegal na druga baka pa adda sarili da apo nga pusers digitoy adda sarili da nga kontak nga pagilakwan wenno agilako itirwar apo ti opisina gagihim ken kakabsat nga double bladed no ko digito yan double bladed dan apo ata no siyak kuma kontak ko ida mangtedda kanyak ti ilakok nga illegal na druga kakabsat keng gagayem agbiagdan gaputa danto ya puntek nga naglakwak kadakwada danto met pa nakabagi kas bagarigan anapay nga klase ti patadem ti adda kadakwada protector da pay nukwan automatic gagayem keng kakabsat kadagitoy agiwarwaras ti illegal nga druga gagayem di ba so nga digitoy apo ket medyo questionable dapat digito insigida nga maikat apo iti biyang ti serbisyo aglalo tata bypass dito gagayem keng kamsat dito sa baling report apo arestado ti maysa nga district chief ti Philippine Drug Enforcement Agency kadwa na ti duapay nga tao na gagayem kamsat so taludan nya taga PDEA the district chief iti Taguig City ti Philippine Drug Enforcement Agency kadwa na ti duwa nga tao na iti PDEA ken maysa nga driver iti detoy anti-illegal drug operation nga nayuswat apo iti kalman gagayem ken kamsat iti Taguig City PDEA office nabigbiga po digito nga naaresto babaen iti Southern Police District Chief Enrico Lucero the PDEA agents Anthony Albastro ken kastameten Jaire Liaguno ken ti driver nga ni Mark Walu segon iti report ti National Capital Police Regional Police National Capital Region Police Office digiti upat nga naaresto ket isud iti PDEA SDO headquarters kalpasan apo nga maysa nga pulis ti makto wenno nagpamarang nga cash pusher buyer wenno gumatang iti nasao nga illegal nga druga naala manipod ikadigito nga suspect ti sachet nga naglaon iti white crystalline substance nga detiket may pagarup nga dangerous wenno bigen ti wenno ti patta ti Dangerous Drug Board DBB nga daan iti 680,000
DJ may nga plastic nga dito ket maipagarup nga naglaon iti Cebu segon iti Dangerous Drug Board nga umababot ti 8.5 million gagiyem kay kamsat ti balor na bayat nga digito iket na itimbang apo iti digital weighing scale. Kuna ti kapulisan nga adda ti kusturjarda iti agdama digito nga suspek ken deti ket yururedan ti pannakaipila iti kaso kontra ka digito ken may pila ti kaso iti Taguig City Prosecutor's Office. So nainaganan digito apo nga PDEA agent gigiyem ken kamsat dito District Southern District Office Chief Enrique Lucero PDEA agent Anthony Albastro ken Jaire Liaguno ken ti driver nga ni Mark Walo driver nga nairaman gagiyem kay kamsat di masigurado no kasanunto apo ti panang klasipikar ti piskalya no karaman ni Walo wenno saan gaputa nagmaneho amanganta dinaammo nga kasjay angem no sinot nakaalaan na apay nga kasjay tilakad gigiyem kay kamsat dijay mabinsa-binsan to apo daytoy ngem daytoy apo ket dakkel nga mangipaay iti mancha iti daytoy nga ahensya ti gobyerno wenno pagkame nga napo diti otoridad gagiyem kay kamsat nga napusgan nga kita or mang-evaluate apo kadigitay addaan iti partisipasyon iti pannakaiwaras ti illegal nga droga gagayem ken kamsat so nga deti te kunakon saanen na deti ti damo nga adda diti kakastoy apo nga mairaman iti operasyon ti illegal nga droga even police PNP members gagayem ken kamsat dapay politician sa kaudyan na po nga nagbalin nga kontrobersya dito anak apo ni Justice Secretary Remulla nga naalaan iti marijuana, high grade marijuana gagiyem kay kamsat tata si Maruno dito PDEA agent apo iti syudad ti Taguig nga isuda apo inoperasyonan ti National Capital Region Police Office nga adda tinang pamarang nga gumatang apo ti illegal na droga kadigitoy nga taga PDEA. So nalawag impagalandang arod nga gagiyem kay kamsat sangat nga digitoy na arestar damit laeng wenno na konpiskar damit laeng apo digitoy kakabsat kay gagiyem rumbe nga po nagpalawag digitoy tapno tigas ta malawlawagan detoy nga pasama nga po aglalalo adu ti PDEA na iwaras ta po tintero magilyan te kunada nga rodin no mailaw digitoy bulok nga prutas kadigitoy saan nga bulok digitoy apo ket agbalin amin bulok gagiyem kay kamsat. Okay, kabayatan na. Agyaman tayo po di TMT Construction Company. Agyaman na po nga klase ti serbisyo. Nga kalikado nyo po itibiyang ti construction. Sindadama po ti TMT Construction Company. Masarakan ti opisina na 48A Kabungaan North Davao City. Babae na po kanya Honorable SB member Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Loreto Tamayo ti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Duropan iti Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. No adamit rikrik na inyo apo iti Baguio. Mabalin nyo mapani konsultar deta kini Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much. Iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service. Anya man na problema apo kadite aircon nyo, tilugan nyo, mabalin nyo nga mapan ipatarimaan, ipakita deta iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service. Masarakan na po iti Balintawak Street, Barangay 9, number 11, Balintawak Street, Lawag City, babaeng ni Engineer Nel Jose. Padaanan nyo apo ni Engineer Nel Jose, makain naman teto madamdamalaeng apo, mangited to apo kadite tips. Seknan iti panang tagiben, tinapintas nga panagandar apo ti aircon tilugan. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando ti San Nicolas, Ilocos Norte. No kaya tiyo apo nga usaren ti next gen product para kaditay mulay di pagtatalunan. Mapanlay nga po iti residensya ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay
Irigabot Norte, Baduk, Ilocos Norte. Next gen products gagigim ken kabsata. Mangitunday din napintas nga apit apo ken environmental friendly. Saan nya kas kadigitay commercial nga abuno nga dagitoy ket virgin na apo di texture ti daga. Ha? Ibaba na pay apo ti panagusar tayo kadigitay commercial fertilizer. So nga mapanin na po gumatang ti next gen products para kadi pagtatalunan. Masindadaan na po ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay nga mangipaay kada kayo kadigitay kasapulan nyo. Adan na palabas, 30 minutos, kalpasan, ti oras tayo nga alas 12, insigida po, makain naman tayo live and exclusive ni Engineer Neil Jose. Kalpasan na po nga sa Balimanen, nga nainbanwaran nga adang tinarami da po ti Pugad Lawin, dito probinsya tayo ng Ilocos Norte, ti syudad ti Lawag, babayan ti pan nakaipaaya, ti wheelchair, iti maysa nga baket apo nga marigatan niya magna, iti barangay 62, Binabutas dito yung syudad Tilawag. Okay, good afternoon Engineer Neil Jose. Thank you very much. Ititad mo agundaway. Iti programa tayo Damdamag ni Berto. Iti dating aldaw. Good afternoon, sir. Kastamit kayong ka, manong kong Robert, ayun, kaya tingin nagkado nga listeners mo, kaya iti damdamag ni Berto, nga pa, nakalatlatak-tatan di Facebook, na yung bagamalim na amin na po. Okay, thank you. Okay, Engineer, may samanen nga nainbanwaran, when no, naindaklan nga aramid, ti nagapuanan nyo, gapu iti panang ipaayo, iti wheelchair, iti deti apo baket, nga marigatan nga magnay, iti barangay 62B Nabutas, Lawag City. Kasano nga naamuan nyo nga kasapulan na ti dito yung apo bakit dito barangay Nabutas, Engineer Neil? Kasto yung Mang Robert, magmag na kami nga naggumatang itinirian dami, to shop, ket natan nakita nga adda igem na nga magmag na iso na, nga nakaigem titugaw, ket apay one di walker na, kuna kadeti kadwa na, ket income ko maagsapsapol kam na rod iti mangido na rin ti wheelchair na kumano mabalin da masapulam ni kuna na Mang Robert ket napan asigod ti asik ken ko nata instead na ti walker ko mga diti aluminum nga ikwa ket tugaw nga diti anat naganda ti mono black chair ti ususaren na Mang Robert ket sagabasit ti agsaw na. Ket kunak kadwa alaton male mami ti nasapang regalo to kanya ket may kunti kabil deta wheelchair nga daw-dawaten nyo kunak ket tamalman na napangkusinarak ni Lola Leonila de los Santos iti Nabutas ket medyo sel-sel pa DJ ta boundary gayam iti boundary kami iti Nabutas ken digwa di Jayan Mang Robert iti waig. Okay. Ken makita di balay dagat apo masyana kala deti wheelchair ala sa pasarunuan tanto iti walker mo tapno nakapag-exercise kami laing lola kunak Mang Robert. Kaya permit ayat da Mang Robert. Okay. Hanyo na amad na engineer no anati nakagaigapuan nya kasto iti estado saan na makapagna ni Nana Leonida? Nana Leonila. Ay Leonila, yeah, Nana Leonila. Oo, gapo siguro ka DJ medyo the weight di bagina ken medyo baketen ken talaga nga marigatan nga magna Mang Robert nga hanggang iso tinalukmeg na nalukmeg ko mangem siguro di dagsen natan ket hanga kaya di baginan Mang Robert. Okay. Okay, so saan po tayo sarili ka di nga pundo ti Pugad Lawin dati kasi not only in Ilocos Norte, nationwide dumanong kay peti Visayas, Mindanao, tapno maipaayan ti tulong dito especially di kita maapektaran kadite kalamidad. Kasano ti funding para kadite kasto yung aramiden dito grupo yung Pugad Lawin Engineer Neil Jose? Dito Mang Robert ket bukod ti bulsa mi dito bali dito grupo mi ket self-reliance. Bukod madali sobrang akwa mangidonar kami. Tas jay asla dirabi Mang Robert ket nakaukom kami iti the meeting nila ang ket nakaukom kami tadamit iti miyembro mi nga dati sa bali nga lugar ket na di lang meeting mi dirabi ket nakaukom kami iti 17,000 na income ikabil. Ada kami dati men tenari mitata Mang Robert ko nakapimpintas ngem the first time kong mapanijay ket durek la nakaibit ito'y Batak Hospital Mang Robert digiti agkim kimo nga kwa maubing hala nga Ilocos Norte dagaput ti Ilocosor nagaduda ket TJ na kom idirabi tamanay nayunan manen isunto iti pa Christmas party ni kadapada Mang Robert.
Okay. Ada tipon in text question dito, engineer ko na to, how can I join Pugad Lawin? I'm not rich but I'm willing to help. Puna na to. Ako nagpintas detan mo, Yeah. Robert. Kasi Mang Robert, umay dakto la pa siya rin dito ko ano mabalinited mo tulat na tinumber ko Mang Robert. Siyempre i-assess ni Metisona. Agpaiso di hang di kinabak ng Mang Robert kan sa pule bilaeng nga kadwami ket di kinabak ng ti pinagpuspuso Mang Robert. Okay. Is there any qualification, engineer, kada kitay agbalin nga miyembro dito grupo yo? Tilang qualification na Mang Robert ket dapat ag-apply mangkita itininong na nga old-timer nga Pugad Lawin ta iso ti mang tingiting umunaking kuan at dito nga aming grupo mi Mang Robert ket hami nga DJ pinangi kuan ngem avoid mi amin DJ makastrek nga syempre baka karon to ti faction DJ duray basit kami ngem talagang core group kami Mang Robert. Nabaling hawahan na hanap necessary nga college graduate na necessary nga nabak ng isuna, basta't napintas pinagpuspuso na Mang Robert. Okay, another one, kung na toy, engineer, mabalin ka di nga yendursok, daytoy karubami, marigrigatan unay, ngamin adda sakit na nga tuberculosis, ket di pan nakapaagas na isuunay ti problema aglalalo lik-lik-likanen dagitay kapamilyana halos agmay-may sa kanon pagianan na engineer. Sige Mang Robert, alaem DJ number natin intanto pa siya rin when nakto pa siya rin Mang Robert na i-assess ko isuna. Patulungan ta Mang Robert. Okay. But what about the issue dati umay? Is there any office nga mabalin nga pangkitaan da kada kayo nga miyembros opisyales ti Pugad Lawin, engineer? Haanen Mang Robert, do office mi ngem isopay ko brado kung may dakang dandanunen, may meron nga idanon tayo lang tadya tulong tayo Mang Robert. So yung address na lang sa ti Pugad Lawin ng ti dumanong kadakwada, engineer? Uwen Mang Robert. Oo. Pugad Lawin ko mapangkatakwadan. Okay. So kada gito nga alal daw parang kayo na rin dakay metlaengen nya timang discover no asino di kitay rumbeng nga matulungan. Is there ada kadi panang-assess kada kitay rumbeng nga tulungan ti Pugad Lawin babae ni ti grupo yo, engineer? When Mang Robert i-assess mi pa lang kita mi no na DJ initial nga may tulong mi ket no kailangan nanto ti tulong manen aket mabalim mi nga tulungan latay suda Mang Robert. Okay. Another kuna nadtoy adda ka di plano ti Pugad Lawin para ti scholarship ngamin di kitay scholarship program di kitay metla nalalaing ti alaenda kasano nga ruden di kitay kayat namet ti makaadal nga saan nga nalalaing kuna nadto, engineer? Mang Robert, mabalin nga isarsarunomin to deta, tati madama nga obray mi tata Mang Robert ket agit ited kami itikwa kad kitay kasapulan, kitay library books ti madama aming ikwa tata, iso nga deti barangay Kawakan siguro Mang Robert ket baka income to turn over di kitay libro nga para ije library da, syempre kailangan dag double time dito bing agbasan, iso nga di kitay pelaeng ti iyon unami Mang Robert, di kitay la mini library ti barangay siguro deta scholarship nga kwaket mabaling nga pagsasarita min to deta Mang Robert husto deta apay nga digiti kwat at padasin kami nga tulungan digiti hamit nga nalalaing nga mayat nga agbasa lata Mang Robert deta napintas nga isarsarumin to nga project ni Mang Robert. Okay. Di ba nationwide itong Pugad Lawin or international group na ito, mabalikan na kami iti information kasano nga na-organisar dito nga grupo kasi yung may sakit sa Cagayan nun, in-endorse iti Pugad Lawin Cagayan, nakatulong damit kinkwana. Okay, mabalikan na kami, ikanta digiti agbibuya kada tayo, iti dito nga aldaw, no kasano nga na-organisar tinasao nga grupo Pugad Lawin, engineer? Dito nga grupo Pugad Lawin Mang Robert ket na buo in 1970. And it was inducted 1971 by former the late President Ferdinand Marcos, PJ Malacanang. Dito nga grupo
na ko iti nataganan Pugad Lawin Philippines Incorporated ken tatan internationalen tatan adda digiti tumultulong damit iti ko Mang Robert detiket sa slice ti paborito dedi late President Marcos nga grupo deti di ko aduday di hanggang idawan met ni Apo Marcosen bimas basit yan tatado ko adu kami manen na Mang Robert nga tumulong manen. Actually deti Pugad Lawin Philippines Incorporated dito ka Mang Robert ket talagang nakatado every kway di tapitan kung kuna sambuanga dapilaeng kada ko ang ada digiti natay nga kwan nga chapters min Mang Robert nanibo di awan ni Marcos tapos isu ngamin ti backbone ti kway di ko nga telecommunication ti kway di ko dito ti gobyerno ngem idadda kwan at cellphone medyo naglaylo ti dadto mga grupo Mang Robert. Okay. Hanyo met i-require dito memberyo nga kaskadi sabsabali nga grupo ada monthly dues, yearly dues, makolekta kada kwada engineer. Da kami Mang Robert ket annually just like ti Kwame for the national Mang Robert then no the meeting ni no the diti da mangidonar naging kana nga more ornong no Mang Robert no da patulong yan so DJ Kauten ni nga Mang Robert. Okay. Awan mi pa tina-encounter nga problema especially funding kasi yung mga grupo na ganyan kung minsan na nag-aaway-away yung mga miyembro dahil sa pundo, dahil sa pera. Kasano nga maliklikan or liklikan ti Pugad Lawin na mapasamak ti kasjay, engineer? DJ bagat tatay Mang Robert nga pilyen ni nga nasayaan digiti sumbre kada kami. Tati Pugad Lawin ket asla may sa nga pamilya kami. Awan ti aggaapa, awan ti durean ti kwa kas gaganay nga adalan ti nagpipinauyo ngem about the funding never nga nagka-problema iti Pugad Lawin sa Ilocos Mang Robert since 1995. Okay. Awamit pa, digiti experience yo, may panggap iti politika. Kasi kung minsan, mapulpolitika, digiti kakasto yung grupo, private group sa engineer. Isu DJ pa iti iwasan mi Mang Robert, kano at DJ kwata, hantay may iwasan, as mati different chapters ko ket adda digiti agtaray nga vice mayor, agtaray nga mayor, agtaray nga kwa ket ti ngamin kwa ti Pugad Lawin no ka Mang Robert ket aglib kano Mang Robert. Kadiksi grupo mi. No oras nga sinerek mo iti politikon aglib kano kwa tapnon kastaha nga mapektaran ti grupo mi Mang Robert. Okay. Kadigitoy nga gundaway, kadigitoy nga aldaw, adda mano ti miyembros ti Pugad Lawin engineer. Ti Ilocos laeng Mang Robert ket adda ti active ket adda kam laeng iti 20 plus 24 sa Mang Robert. Kas ti giji wife mi meten automatic nga member damet iti Pugad Lawin and Mang Robert. Digiti asawa mi. Okay. So in Lawag City more than 20 kayo lang. Wait, 27 Mang Robert, 27. Okay, 27. Okay, engineer, pwede malaman yung position ninyo, position mo iti Pugad Lawin, kayo ata yung national president. Bali siya ti past national president Mang Robert. Bali adak ti position tatan nga bali ni kandak ti position as an advisor or a governor in Region 7. Bali past national president takno ka Mang Robert. Okay. In Ilocos Norte, sir. Ano ti posisyon nyo in Ilocos Norte? Bali siya ti pinaka-advisor dalaing no kay tuyen Mang Robert adamit governor mi ti Region 1 adamit president ni nga digiti ububinged da kami so ti pinagbalimi nga presidente tapno matrain da manen Mang Robert tabaring makabauntay manen kagbaling nga national president ti mapalpalabas Mang Robert. Okay, pakamakam nga sa ludsod mabalin ka di nga makipagmiyembro kada kayo digiti estudyante kuna natoy engineer. Adda DJ Inkwami nga youth Pugad Lawin sa Ilocos Youth Junior Pugad Lawin nga kunami isu nga ti miyembro ket digiti anak ni hangin mabalin nga
i-accept lahat tayo suda, tatlong kastagit matrain da, tatlong nakaready dan tulat nga umay as a senior po gadawin sa Ilocos, Mang Robert. Okay. Okay, any ada ka di pwede kita kayat mo ilawlawag, Engineer Neil Jose, kasakuanan niya mapanta ka diti sa baling topikuta, ada pwede kita kayat mo ilawlawag, seknan ka diti grupo yo. Go ahead, Engineer. Digijigi ko, Mang Robert, at 110 patients nga PIDYA ken nga tulungan mi tuno December 14 ti kwada ti Christmas program da ket ala no si asinno digiti mayat ka tumulong para kadigiti ubing at sangapulo nga teenager ken pedya ken digiti cancer patients ket idi damo Pang Robert ket kinaya isuri marak na durek lang nakaibit. Iso ngayon kan continue mito DJ, may tatlong nga tawin minton nga mapapan ka DJ nga clinic Pang Robert yung Batak Hospital. Okay. So sa bali digiti pedya patient, then digiti cancer patient, Engineer. Agsina. Agsina damang Robert pero may sangal daw iso nga baka yun na ti program DJ kwa digiti cancer patients bago ngayon kam to pedya no ka Mang Robert. Okay. No kwanto that time mo Mang Robert isurot kanto tapdon makita yung magagibit at makita talaga ka. Okay, thank you, Engineer. Okay, ipaay ko ti gundaway ko kaditang aldaw amok malagip ko di apanta di Kakafyan Elementary School that was before the pandemic talaga nakaragragsak di barangay officials and at the same time di pupils nga naikanidi kaditay digitay school supplies. Okay, kas may isang agtagikwa iti Pugad Lawin Carvas Aircon Service Center iti Lawag City, Balintawak Street. Mabalin mangipaay kayo kadagiti tips no kasano nga i-mantener tinapintas nga pannakausar or serbisyo ti aircon tilugan. Engineer Neil Jose, please go ahead. Pang Robert, DJ kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga diary na DJ aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Pang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months. No ka Mang Robert? Okay. Every 3 months, adaman madlaw daw no saan dapat mapa-service or mapakita DJ air condition unit, DJ Lugan. 18 months Pang Robert, 1.5 year. Okay, 18 months. Well, mabalin da nga pa-check up pa-check up DJ Mang Robert tapon kasta makita. At kasi ngamin Mang Robert, as lamin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapon kasta ma-preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no pa Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Okay. Mabaybayan DJ filter kunayo possible nga talaga nga maperdi di compressors kasi yung compressor yan yung pinaka brain or main ti aircon, di ba, Engineer? Well, Mang Robert, iso ti pinaka-puso kung Mang Robert. Kung tao ko may isot puso, isot agi-pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso may ti mangi-pump ka DJ refrigerant, tapon kasta, ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado, at agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay. Kadigito yun na alal daw ag value-valuen digiti luglugan gapo iti panagduras ti teknolohiya. Ada ka di changes iti car aircon kadigitoy especially digiti brand new modelon nga luglugan, Engineer?
adda digiti nagbaliwan na Mang Robert as long mo di compressor na kuna tayo ket no digiti daan ket aglitak no ka Mang Robert bangin mo tak kunanan ngem tatan adda digiti bypass solenoid switch na no kan Mang Robert i-bypass na lang di free yun no kwa hang aglitak so iti coilless na kunami. But the system is still padapilaing DJ DJ pinag-function na. Ngayon pilaing amamaktan DJ digitalize nga switching ti aircon ado DJ sensor nan DJ ti nakadelikado Mang Robert isu nga ag-upgrade kamet nga technician dapat kumamakam kamet iti technology tapnon tas taget hangka nga mapag-iwanan Mang Robert isu nga medyo rumigrigat ang it is a challenge para kada kami nga agkumamat met Mang Robert agbasa kami met research kami met okay so digiti luglugan adda digiti awan aircon na pina-close da yung yung lugan then kasla kayat da nga pakabitan ti aircon okay lang digito no ka engineer o rayhaan niya nakaprograma especially assembled car ada nakita ko may isang yung parang piera nakabitan iti aircon na engineer. Possible Mang Robert agagwa pa kami ag-install kami ti aircon ti lugan digiti dump trucks Mang Robert ado digiti nagpapa-install kada kami digiti aircon ti dump trucks sa syempre mapudutan nga tabi digiti driver da iso nga may pa-installan mo pa Mang Robert possible Mang Robert. Okay. Ano pagdiferensyaan digiti buses kasi nakikita ko ang dami yung kliyenteng buses halos lahat ata ng buses dito sa Ilocos Norte pugad lawin ti mga service kadakwada. Ada pagdiferensyaan natin maintenance ti aircon ti bus compare kari SUV, kotse or anyaman, engineer. Well, Mang Robert, data ti ka-importansya DJ bus mo kwa, dapat i-kwami nga DJ kwa i-training mit DJ driver ken di conductor DJ bus nga kada biyahe da kitain da DJ ngato da Mang Robert isu ten dete evaporator ken condenser na no makita dete nagdusol di ngato DJ bus. Isu DJ nga uno na is dete condenser na no kwa evaporator DJ nakinliklikod. Kaya evaporator isu mang palamis DJ net condenser nga nakinsang isu ti mangi-eliminate ti pudot DJ air conditioning system. Kaya ibagbagami nga check upin da digite fan na da auxiliary fan na jingato ngamin. Tanong oras nga hang gumana ti mesa nga auxiliary fan jingato ada diti ag high blood DJ pano kan air conditioning system Mang Robert so baka ma-pair di compressor. Ito nga ada digite tips nga ibagbagami no kwa ngano hang kuligos DJ mesa nga auxiliary fan na ibagami mga lakilaing iti packaging tape ta kabera nyo diyan at kuligos kunami no katapon hang iso pagsusupan di agi no ka Mang Robert. Digiji kwang emergency tips met para kadigini bases. Ken alalisto ti pinag-service ti bases compare kadigiti private cars. Tadi bases namin ket everyday da nga paspasada Mang Robert. Okay. Ada ti text question dito mano nga porsyento ti pagngatwan ti konsumo ti lugan no naka-aircon. Siguro yung fuel consumption engineer. Ada mabalintay kanida iti tips. Mabalin Mang Robert, siguro DJ ngamin na pinaggastar iti lugan no aircon ka ket DJ persa DJ compressor DJ timesan Mang Robert plus no agan DJ auxiliary fan na nga mang palamici condenser na ken DJ blower juneg nga mang pangirwar ka DJ lamis nga mapan ka DJ uneg DJ lugan ket DJ ti may additional around pero it is very minimal laeng awang pa iti 10% mga 5% or 4% laeng Mang Robert. At lalo no kwan no agtartaray DJ lugan ang kita damit momentum nan ket halos hamo nga madlaw ket adalata paggastaran met iti crudo wenno gasolina no ka Mang Robert. Okay. So depende yung smooth kay kina-smooth je compressor together with the fan. When Mang Robert iso DJ take ko nga dapat agpa-service da tano handag pa-service aggregate DJ compressor nagasgastar met iti crudo no gasolina. Iso nga required to DJ once every 18 months laeng 1.5 year.
Okay. Ado di kita mga ibagbaga nga pagka-aircon yung nag-trouble, napakamahal. Engineer, can you, pwede ka magbigay ng rough estimate, itibiyang ti service ti aircon. Kasi lako maawamit per din ang MDJ, i-require mo ida by 18 months so may dagpa-service. So, how much for that? Siguro, Mang Robert, DJ, once, siguro no para kanya ket nalaklak ang DJ change oil. Kasi DJ change oil ket kanayon ket manot magastos mo ket compare to aircon, nagsukad di filter na no deti ordinary nga deti as lang mano deti Altis Vios kunana Honda Civic tutulaing ti service ni plus 850 around 3,000 like Mang Robert ket madalusan amin di giant within 18 months. Kaya sawin nga mas nalaklaka pa lang DJ pinaka-service na compare ti change oil. Okay. And sa DJ parts na ngamin Mang Robert ket talagang nanginamat digiti parts ti aircon ngamin no apay nga kwamet ngem aglalo digiti modelo no kan Mang Robert ket digiti talagang high-end nga lugan digiti 2017 Mang Robert ket nangingina pa lang ti compressor na digijay. Okay. Okay, engineer, mabalin i-mention mo diti Siapyo no sa dinot pakasarakan diti Siapyo tapno ammo diti dumdumngeg gagbubuya kada ta ti papananda para iti di kalidad nga pa nakatrabaho diti aircon unit diti Luganda. Go ahead, engineer. Thank you Mang Robert. Makita dalang diti shop ni ito'y along Balintawak Street, Barangay 9. Tapno nalalisto nga maamuan inutian na ket detoy duang bangko deti BPI ken Bangko de Oro di jag pamyanan dalang injin ko Mang Robert labsan da deti General Luna makita danto ti right side dan nga tay pagtremanan mi ken mesa pay Mang Robert digiti problema ngamin kita dumano ka kami ket no may dana nala dawin Mang Robert ket awong pagyanan dan iso nga ibagaklatan nga no awan mayra na nga pagyanan dati bigat no ka Mang Robert ket mabalinda nga supli iti after lunch no ka normal malem i-accommodate nila tay sudaro ka Mang Robert. Okay, engineer, maraming salamat idinted magundaway ken saludaran mi ti grupo yo nga Pugad Lawin para kaditi sa balimanen nga naipaay nga tulong ken ni Nana Leonila ejay Barangay Nabutas. Maraming salamat po. God bless you po, engineer and the whole Pugad Lawin. Thank you Mang Robert. Mabuhay sa programa mo. God bless. Okay, maraming salamat, Engineer Neil Jose. Manipod po iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service, Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much, Engineer. Kastaman tayo, nagyaman tayo po ti TMT Construction Company. Anyaman na po nga serbisyo para iti construction, ti kasapulan nyo. Mabalin nyo po ti Mapan, iti TMT Construction Company. Dati opisina da, adda po ka dito Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Lauden laing nga po ti Cabeza Elementary School. Kukakin matmatunan ni Sangguniang Bayan Member Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho apo ijay Marcos Ilocos Norte. Pagyamanan tayo po ti Next Gen Products gigiyem kay kamsat manipod apo iti Gabut Norte, Baduk Ilocos Norte. Di kitay mulmula tayo apo iti pagtatalunan. Mabalin nyo apo ti mapanag-inquire kani Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay ije mismo nga residensyana. Isuro da kayo apo adda ti kabukbukudan da nga technician nga mangisuro kada kayo no kasano ti proper nga panangusaryo apo ti Next Gen kada kitay mulmula tayo nga mangipababa kada kitay konsumo tayo apo iti sabsabaling fertilizer. So mapanin na po ijay Gabut Norte residensya ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay para kada kitay Next Gen Products nga mausar iti pagtatalunan. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan iti Wayanay Hawaii. Kastamit kay ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Advance happy birthday Mang Elis. More birthdays to come. Thank you very much kay ni Dr. Alan Thailan. Adda ditay marikrik nayo apo iti Baguio. Mabalin nyo apo nga papanikonsultar dita kay ni Dr. Alan Thailan. Iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan ti number 121 Zay Flores, Zacarias Flores Street, dito yung siyudad ti Lawag. Agyaman tayo ba kay ni Mr. Henry Afaga, manipod po ti Pennsylvania, Estados Unidos. Thank you very much.
Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. And happy birthday kani Ma'am Liza Danog dito barangay Makayipyep, Banda, Ilocos Norte, titang ni Maki. Happy birthday, ma'am. More birthdays to come, more blessings. Malayo kasi yung Banda eh. Pag malapit lang yan, takbo kami ni Maki. Okay, once again, happy birthday, Ma'am Liza Danog, dito Makayipyep, Banda, Ilocos Norte. Happy watching kani friend ko Chita, Guillermo Danog, dito mitlaeng Makayipyep, Banda. Parang di tayo tatanda, friend Chita. Friend ko ni Chita, hindi pelaing ubing kami gagigim kakabsat. Hindi teenager kami. Anyway, thank you very much for watching Dorocha de la Cruz dito Metro Manila. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Rito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, maraming salamat. Awanin na po, tinabati pa yung oras yun dito yung aldaw, yung programa tayo Damdamag ni Berto. Awisin na kayo po, kadang kayo minto manin, ito nubigat, para iti intay ito manin panangidasar, kadang iti bumarbara Damdamag, nga amo kapakasiknan tayo amin nga sa ngapada. Dito nga rin na po tipagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Kinadwa ka po iti technical control ni Maki Paulino Agustin, nga kumapkablaaw kini Antinang Liza Danog. Dito Makayipyep Banda iti happy birthday coming from Maki. Okay? Ibatimin tinatalinay nga aldaw when umalem ti Miyerkules tayo amin sa pada agyaman kam tingkay panagbuya.
Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Adto'y diri umiso nga aramid, tapnon di kasta, matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito'y sumaganat nga talo nga tips, kaya't may panggap, iti panang tagiben, iti agong tayo, bueno, dagito'y nose. Umuna, nuwadda pa nakabalin na, kaya't liklikan tayo, digitay asok, polusyon, digitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasair, ken makairita, iti agong tayo. No saan tayo maliklikan, ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti a pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kaditoy nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan to yung nga hanlay nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, when lulupot, tapno dalusan tayo, iti agong tayo, wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, ket babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan, iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Inimikadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo itinagasat nga malem ti Miyerkules. Petsa 7 di bulan ti Disyembre 2022. Manipod ti ENR Online, may danon maning kada kayo ti sa balipay nga parang ti programa tayo, Tinapalabas. Programa pakipatanatangan, di kinipudpud no nga pasamak ti biyag. Babayan ka di may patulod na surat. Surat nga nakaypalaunan, ti pakasaritaan ti biyag kinaya. Naragsak man wenno naliday.
Awisan da kayo ang kadanggay mi tilas ti may nga oras para iti dito nga programa. Dahil iti bagayam yun ni Robert de la Cruz kaduak ni Maki Paulino Agustin iti technical control para iti programa tayo ti napalabas. Iti dito nga malem, ituloy tayo manen nga ibasa, dito surat ni pagayam tayo Telma. Ngam kasangwanan nga tituloy nga ibasa, dito surat, nga nakay palaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni Telma. Agyaman tayo di TMT Construction Company, nga masarakan ti barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Anyaman nga kalikagum yu apo nga pakaam mo ka na kwa daw, no serbisyo, iti TMT Construction Company, mapan kayo laing nga po iti opisina di 48A, Kabungaan, North Lawag City, kukwa kinimat matunan ni SB Member Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Advance happy birthday, Ma'am Elis. No, darikrik-nain nyo apo iti bagiyo, mabalin nyo deta nga mapanikonsultar kini Dr. Alan Thailand iti St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan deto iti number 121 Zacarias Flores Street, dito siyudad Tilawag. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service, iti Barangay 11 o Barangay 9, number 11 Balintawak Street, Lawag City. Agyaman tayo kini Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much iti Next Gen Products nga masaraka na po ti pakailakwan wenno pakagatangan nyo kadagitoy nga kasapulan iti pagtatalunan iti Gabot Badok, Ilocos Norte, Gabot Norte, mismo nga pagtaengan ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay. Ti Next Gen na po ket naaramid tapnon ti kasta adadapay nga dumakkel ti apit ken ipababa na ti gasto iti pagtatalunan. Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi nga ipaay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi pimusay nga ipatpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariripat patigapi musay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatayo iti sa Bali Alugat. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Dahito yan tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue.
Dumngeg tayo kini Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue at dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadahan nagurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Papagayam, hindi tuloy ngay basa, dito'y surat. And patulod ni Pagayam tayo, Telma. Pinawilan nak nga rod ni Papa Diego nga mangusaren iti ginatang na kotse para kanya. Para iti panagpasyar wenno panagkukuyog ni kari di barkada. Ore ti driver ket binilin na nga saan nga umanamo. No. Adday bilin ko keng kuana nga papanan. Malaksid iti panagturong mi di eskwela ken ti panagawid. Nadlaw ko pa yan ti panagbalin nga stricto kanya ni Papa Diego. Naluklukay nga amang ni Mama Sheila, ngem ni Papa Diego karigidin nga alaldaw, Manong Robert. Gapu iti detoy kan-kansyawan dak dagiti barkadak wenno gagayem ko. Telma, awan samet ten ti pigsa mi balayong. Santemet ten nga mausar ti ginatangda nga kotse nga pagluganan nga mapanagpasyar. Nga kasi di napantayo naki-birthday. Apay, inong tanda ka kadiwen no. Agi mo ten da papakin ni mamam nga babaknang. Iti paggasolina iti lugan mo. Kinunada kanya. Saan lay nga may mesa, saan lay nga dududwa. No diket adu ka digiti kabarkadak timangkang kantyaw kanya. Wen, inawilan na nga rin ni Papa nga, mangusarin iti lugan. Binili na pala ti driver nga, saan na nga tong palin ti, mandar ko king kuana. So nga, kahit kung sapay din, di awan service na. No makapung totak, paisardeng kun ti, hatid sundong aramiden da kanya. Total, second year high school tayon. Amok nga, amo tayon ti papapanan tayo. Ken no daduma mabwisitak no adda DJ driver ko eh. Mabwisitak nga nakaipos-ipos. Obra pa nga ikan ti kanen na no hintay makifoods. Kinunak. Nagkakatawa di kiti gagayem ko ket. O anya nga rod. Di agar kilata yon. Sigurado nga kabali na met ore may isa nga basti arkilaem gaputa babak nang kayo. Kinuna ti maysa. Anya apay? Wen? Apay ket din niya saan? Apay, ada ka di sumarunong alakad tayo? When no papananti grupo tayo? Ibagayo laeng. Mangkasarita tayo ti sa baling nga lugan, ngem jak kayat ti bus. Masapul nga van ti ora
Arkilain tayo. No adayo ti papanan tayo. Bay amon ti driver kada kotse nga may mga itultulnog ken mangalala kanyak dito pagadanan. Di taman ti kunami ken ka. Talaga nga tudo bigay ka para ti grupo tayo. Wen addan to ti papanan tayo gaputa. Adda party ti ikit ti may sakada iti pagayam tayo nga agga po ije abroad. So nga agsagana ka. Isaganam ti pagarkila. Masapol nga no mapantayo iti malem after school, agawid tayo to ni ti parbangon. Okay lang gani ka? Okay, awan ti problema. Sungbat ko nga naging tatangken. Ngemjak ammo no anyan to ti agbalin nga resultana kada Mama Sheila ken ni Papa Jigo. No matuloy ti panpanunuten mi nga ipanpanaki. Paala iti ikit ti may sa kadagiti gayeme nga agga po iti abroad. Manong Robert. Irikadda ki Jay Balay, enbagak ki ni Mama Sheila ti kastoy. Mama nasisi at sano, sardengan yun ti hatid sundo nga paparami ti upanyak. Supay ti pangsweldo ti driver ken ti gasolina ti ginatang yu a kotse. Mabaling kumit ti agpasahero wenno. Agarkila no agawid ak. Saanen nga maisturbo pa ti driver. Ken no mabalin niya, dakay laingen ti servisan na, especially king kamama, no mapagkat ti tiyandaan, wenno adda ti papanam. Di sikaratan di mangusari ti lugan. Kinunak, saan akit nagatang DJ lugan na paraken ka? When angem, kasla akmet la ubing nga basitin mga, kanayin latan niya, dati mangsuksukon kanyak, so nga maumakmet din. O sige makaamu ka. Angem, no adda ti pakaladawam, when no papanam, masapulay pakamum ka na kami. When ma, apakit din niya saan? Nakaisim akngem, sa bali ti sungbat, when no balikas ni Papa Diego. Patpatunoy-noyam metlatan ni Telma si Kasiela. Makaaramid to lang ata ti pagbabawyam. Agsungbat ka kadiripudpudno nga naganak ken kwa na no. Ada pakapaypayan na. Iso nga kinayat ko nga dati driver nga mangi tulnog ken mangsukon ken kwa na. Gaputa, mas nalaglagaan ti riknak. Karguta ni Telma. Laglagipem nga saan ta nga pudno nga anak. Adda digdi pudpudno ang naganak ken kwa na. Panang sidir ni Papa Diego ken ni Mama Sheila. Siyak ti simong batket. Pa saan? Saan? Kabalinakon nga aywanan ti bagik. Kabalinan ha? O sige, nisuti ko na. Nga kabalinamon nga aywanan ti bagim, Telma, makamuka. Ngemtay ko na kon, saan nakamto ababalawen. Ngem kasano ti panangliklik mi ti mabali na pamabalaw, dagiti pudpudno ang naganakken ka, no adda sa baling kapayam. Karguda ka. Agpaiso nga nakipagnaed ka kada kami, ngem awan ti puder pay laeng kada kami, tasaan da ka nga pudno nga anak. Ammom nga da pudpudno nga naganakken ka. Saan akon nga nakasungbat, Manong Robert, nga magburburek ti dara, kadagiti balikas ni Papa Diego. Sige pa, mapanakon iti kwarto, mapanakon ma. Iti uneg ti kwartok mangimkem-kemak kadaytin balikas kanyak ni Papa Diego. Kanayon na langin nga ulit-ulitin nga ampunak. Madmadlaw kukit. Nagbalinan nga istrikto ni Papa kanyak. Api nga ta. Bueno, madlaw na nga ta nga man nakibarkada ak. Nga pasarisaan kami na sumrek iti klase. Manag-observer ni Papa Diego. Nula ko maagpada dati ugali ken ni Mama Sheila. Apaunay nga ta ko manyaragsak ko. Talaga nga, maibilang ako mga freebird. When no, nawaya at tumatayag. Ngayon talaga nga na-istrikto ni Papa Diego.
aldaw nga ipapanmi iti paala ti ikit ti maysa kadagiti barkada mi. Nga agapo ijay balasyo tao. Sakbay nga rimwara kuno imay dakmet lang tulnog ti driver. Nagpakadaak. Ma, pa, sandak to nga pasunsundo nin tumalim Kumuyugak ka digiti gagayim ko ta. Agpaala ti ikit ti maysa nga gayim mi. Nga agapo ijay abroad. Aglugang kam ninto kanulatan iti lugan di may sa iti friend ko. In pambarko ngim ti ginagpaysuna addan tinakatulag mi nga van nga pagluganan mi nga bayadak Manong Robert. O sige. Kumuyog ka kaditi gagayem mo ta narigat met no balin ka akiljoy ka dakwada. Ngem saan kay ngagparparabi ken pakamuan na kami no. Agawit ko yun ton. Kinuna ni Mama Sheila. Simungbat manen ni Papa Diego ket kastoy ti balikas na. Dituyan niya ipakitam nga kabalinam nga aywanan ti bagim tilma. Sige, saan da ka nga pasundo, palubusan da ka. Nga magananad ka. Aywanam nga kunam ti bagim. Dami iti party, Manong Robert. Nakaragragsak kami. Nagarbo tinasaw nga panagrambak gaputa at dapay ti banda nga agtuktukar. Adu digiti tao. Adu digiti mabigbig. Mabigbig ko digiti daduma nga digiti ket opisyal ti gobyerno. Talaga nga baknang ti kabarkada mi. Gaputa at dadaamin ni Jay balasyo tao digiti kakabsat tinaganak ken ko ana. Dita kabsat nga jak ni namnama nga maamamok ti maysa nga anak ti opisyal iti ili. Wenno dati nga opisyal ti ili. Inyam amuda kanyak ti agnagan Dave. Ni Dave ket inaunangem siya iti agarop dua atawen. Fourth year high school nan idinto nga dak pa lang iti second year high school. Nupay kasta makita iti taktakder nati kinapuner. Kinagwapo Manong Robert. Idi iyawat na tidakulap na tapno agalamano kami. Kaslad da sabsabali nga ibalbalikas dagiti matana iti panangkitkita na kanya. Adad samit sa bali nga ranta na kanyak deti nga pogi. Kinuna kitinakem ko. Hello, I'm Dave. And you are? Kinuna na nga medyo na presko ti balikas na. I'm Telma. How old are you? Kinuna na kanyak. I'm 14. And you? Kinunakmet. I'm 16. Age doesn't matter, di ba? Kinuna namanen ket bulon na tinang pairot ti panang petpet na iti imak. Saan kumet nga inakal? Pinirreng na ket pinirreng kumet. Immisem ket immisem akmet. Nice meeting you, Telma. Baka mabalin niya makijoinak dito table yo. Balikas namanen. Okay. Agtugo kay ti abay ko. Kinunak. Panay ti panang matmatmat dagiti gagayem mi kada kami ken ni Dave di Daddy Agundaway. Agingga nga inmandar ni Dave kadagiti kakadwana nga engkay pelang di table Toyota makitable ak iti table de Telma. Agdingay ka man din ni music. You love music? Kinuna na kanyak? Yes, of course. Kinunakmet Manong Robert. Dita nga ado digiti istorya ken dinamdamag na kanyak. In bagakmet nga anak-nak da Mama Sheila ken ni Papa Diego. Nga ti ginagpaysuna ket may sa aklaeng nga ampon. Ngem saan kong impudno ken ko ana. Empatengteng ko ket di nga nagtao dakmet iti nabaknang a pamilya Manong Robert.
Nagbalin niya naragsak, ti aglawlaw ko iti Dede Agundaway. Gapu iti kaadda ni Dave. Ngem madlaw ko nga, panay ti panangyangad na iti serbesa, Manong Robert. Nalaing nga uminom. Agingga nga, saan kayo nga umininom? Baka kayat yung nga, mga laak iti beer tapno uminom kayo men. Pangsabay tayo iti napintas nga tukar ti narakila nga banda. Orita nakapangang kayo meten. Kaduan na meten kada tayo kit again enjoy ti sounds. Ay, no. Saan nga gininom, Dave? Saan ko pa yung nga napadasan ti minom? E dinto nga digiti kakadwak ket anya nga mintel man no padasin tayo. Apekit din niya sa ano rin no. Adumit digiti makikita tayo nga pada tayo nga babae. Digiti adwa tayo nga lalaki nakaaduda no. Nakaaduda iti ininuminda nga brandy. So siguro okay met siguro nga padasin tayo ti agbir. Inna singasing ti maysa sinarurungan ti sabali. Awan niya rod tinaramidan mi Manong Robert idibaunan ni Dave digiti kakadwa na nga mangalada iti serbesa iti ice box nga ayan digiti mainom. E may dainpan kada kami ket ilinlo katanda kami di saggaysa. Kalpasan deta nagsublimanen digiti tao ni Dave ket nangipanda iti makan wenno tay pulutan Manong Robert. Idi sumangpeta kiti pagtengan mi kalpasan tinasao nga paala intulnog nak tinarkilak nga van. Saan pa idi nga nakaturog da Papa Diego ken ni Mama Sheila edinto nga dandani nagalason si ti rabi. Api nga nagrabi kay meten. Nag-enjoy kami ma iti panagtuktukar tinarkila nga banda so nga narabi kami sorry. Mapanakon iti kwartok ma. Pinilit ko wenno inangay ko ti amin nga kakaannadan nga panag na iti Dede Agundaway. Ngamin ket jak kayat nga madlaw ni Mama Sheila kang runan na ni Papa Diego nga nakainumak Manong Robert. Nainom ko nga ta ti dandani dua nga botelya a serbesa. Ken medyo madlaw ko idin nga agkinni-kinnin ti panagnak nga no daduma kit agbasinga kiti kannawan. Ngem alangunek ti bagik ket agbasingak tumanin iti kannigin. Ininayad ko nga rod tinagna nga napan iti mismo a kwarto Manong Robert. Naglabas digiti aldaw kabsat ko. Nagbalinen nga nasinged ti tunggal maysa kada kami ken ni Dave. Dupay agadal isuna iti sabali nga pagadalan. Masansanen ti umay na panang dandanon kanyak iti eskwela mi. Nga iti na minsan ket inawis nak nga mapanagmerienda nupay malemen. Bayat iti kadami ti restaurant. Ditoy nga nagpudno nga agayat kanu kanyak. Damok idi ti makangeg iti kasta balikas manipod iti maysa a lalaki. Kabsat ko jak mautob nga panunuten no kasano ti karagsak ko anakangeg. Iti balikas ni Dave nga I love you. Guwapo. Nakalinlinis digiti kudil na aglalo ti dumerderusas nga pingping na ngamin ket mestizo Kastila Manong Robert. Sus apo. Jak sa amet may gawid ti riknak. Sigurado nga. No kisen na kwen no agkanak deto ikidem kun Diyos ko. Kinon ko na kiti bagik Manong Robert. Tatalaga nga uri de di damo pala nga panagkita me adda sa balin ariknak ken kuana. Nupay kasta inannadak. Ket ditoy nga sinintir ko met ngay muna. No napudno ni Dave kanyak wenno saan. Kalpasan de di nga panagkuyog mi kinunak ken kuana ti kastoy edi agpinnakada kami. Panunutek ti ising-singasing mo nga ayat. Ngamin ket 14 pala ing tawin ko. Ken amangan maamuan digiti dagan na kanyak.
Agungit lakit di damamakin ni Papa, Dave. Kinunak, nga kaslaag pa kaasi. Simumbat ni Dave ket kastoy ti kunana. Nukas pagarigan awaten nak. Ilimid ta. Uri di kiti papagayam ta wenno barkada ta ket. Santang ipakpakam mo nga dan nagkinaawatan ta. So nga, awan ti pagdanagam. Balikas na. Kageddan meten ti panang petpet na iti dakulap ko. Awanin na aramidak Manong Robert. Aglaloy di bagna kami ket sinalabay na kon. Kedi adda kami di putputo nga lugar. Dituyen kabsat nga inarakop nak ta medyo sumipnget idin. Ket inagkan na digiti bibig ko. Damo idi nga daglanding asingin a bibig ti lalaki kadagiti bibig ko. Tay kunada virgin lips. Awan metten ti nakaigawi di tiriknak gaputa rumugso ako ni ti Dedi Agundaway. Ket sinubada akon ti pannakininnot-not iti bibig ni Dave, Manong Robert. Saan kami pa'y nga napnek iti Dedi nga panaginagek mi. Ket dita pa yen nga nagahangat dagiti dua wenno dagiti dilami. Kasamanan niya ituloy tayo ang ibasa dito surat ni pagayam tayo Telma, agyaman tayo ka dito sumaganad. TMT Construction Company, para ka dito ka sa pulan nyo apo, para iti construction, mabalin nyo apo nga human data. Iti biyang ti TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North Lawag City, babayan ka ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho, iti Ili ti Marcos. Thank you very much ka ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. No, damarikrik na iti Baguio, mabalin nyo ti pa nagpakonsultar kay ni Dr. Alan Thailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 sa Flores Street, ti Ciudad Tilawag. Thank you very much pa, iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service, nga masarakan iti Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag, babayin kay ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kay ni Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ken pagyamanan tayo ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay, mangimatbaton ti Next Gen, EJ Baduk, Ilocos Norte. Iti produkto apo ti Next Gen, mabalin tayo nga usaren kada iti pagtatalunan, tapnon ti kasta maibaba ti puunan iti panagtalon, ken daytoy ket pangnamnamaan, gaputa environmental friendly tinasao a produkto. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto.
Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti Karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y Karabukob, agraman ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugot tayo. May katlo ket iti panangliklik, ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti Karabukob wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga may paga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy Karabukob tayo. Siyakon. Bilang paylay nga karamukom. Wenno di pa'y nagukra da sabong. Busel nga kunatayo manong Robert. Sinerekon ti lubong ni Ayat. Ti lubong dagiti nakapagsampagan nga sabsabong. Wen kabsat ko. Napalalo nga ragsak ken nadadyak mailawlawag nga riknak. Edi panagin nagik mi ken ni Dave. Edi day di agundaway. Agingga nga nakadano na kinibalay. Bayat ti panagdigos ko gaputa narabrabi ako na simmangpet. Kasla rikrik na eklat ta kadag ti bibig ko, ti bibig ni Dave. Dita kabsat nga jak na alwadan, nga kasla akla gumay gayeb-geb nga apoy. Ngem gapu tinalami isa danom, nasebseban ti jak maawatan arik na. Alisto ti ba nagtulid ti aldaw na danon manen ti summer vacation manong Robert. Ngem nupay summer vacation at dalatta di kiti ipambarko kada Papa Diego ken ni Mama Sheila a papanak.
Kasi di na minsan nga pa nag-text ni Dave nga agkita kami, gaputa mailiw ka nun kanya. Uri siyak met ket rumugrug su tiriknak nga makakita iti lalaki nga ayatek. Ma, mapanak man ni J Sentro. Adala ko magatangit nga. Kayat ko nga, blouse si J department store. Ayaba mo na ti driver ta dati kadwam. Saanin mata, nagtutulag kami kadigiti French ko nga. Agigidang kami ken kayat mi ket agpapada kami ti gatangin. Ay kastaya. O sige, di pa i-drop kalatan ta panawan na kanton. Mas may met ma. O sige, mapamulad na yaban. Adadakin ni Papa nga Diego itiruar. Kit kitain da tilugan. Amangan to, adan tumanin sa uni Papa kanya. No, ayabak ti driver. Saan? Agpakada ka nga ningking kwa na. Pamagbaga ni Mama Sheila. Inturtured ko nga rin tinapan ni dayan ti driver ken ni Papa Diego. Pa, mapanak man basit iti sentro. Kabit ko digiti barkada ken friends ko ta adagatangin mi di department store. Paidrapak man. Bueno pa ituludak man. O sige. Saan mo nga pagbaybayagan ti driver ta ada ti ornusin mi nga pasit tilugan ha. Balikas ni Papa Diego. Imisem tiriknak no pay nalimed manong Robert gaputa. Awan tinanggigak nga sana nasayata balikas ken ni Papa Diego iti Dedi Agundaway. Idiadda kami ni ti sentro saan nakapinay diretso iti department store. Tamangan no ada sa giant ni Dave ket makadlaw ti driver nga isu ti agur-uray kanya. Dito yaklatan. Tauray kon dito digiti friends ko sakam tumapan dita department store. Thank you ah. Kinunak sako. Pinaipaigid tilugan ket bimaba akon. Dita kabsat nga nagnaak tinalaytay ko ti kalsada nga mapan iti department store nga pagkitaan mi ken ni Dave. Ada sa giant ni Dave, Manong Robert. Nabayag ka din? Saan met peket di unay ah? Api nga nagbayag ka. Kinunana. Nagpakadak pa nga kada mama ken ni Papa. Ken nagpaitulno ka kiti lugan. So nga pinaisarding ko latan na ti adayo sa ak nagnangim may dito. Papananta ka di. Sumurot ka kanyak. Ada ti papananta. Mapanta. Anya? Basta sumurot ka kanyak. Okay. Ayaba akong DJ tricycle sa jeta. Aglugan an. Sininyasan na ti tricycle driver ket masidig ngayon sigida tinaksao nga tricycle. Dita kabsat nga adda ti inbaganang kasladyak na awatan na lugar nga papanan mi. Agingga nga makita kon nga itimay sa amotel ti papanan mi Manong Robert. Dave, pemeti nga dita ti papananta. Saan ka di nga ayaten nak? Diyakon may gawit ti riknak. Kanain ko nga pampanunutin ti para ginin nagektay so nga pangasim ti paimon ti kayat ko. Nagsardeng ti tricycle iti gate ket dimsaag kami. Nagdiretso kami iti nakabantay iti counter ket dita ngayon bagana nga masapul mi ti kwarto. Kinitanak ti nakabantay nga bellboy. Nagdanaga ka mga tamadlaw na nga menor de edadak. Kenoremet ni Dave ket menor de edad met paylaeng. Ngem imisem latan detoy kalpasan na ket. Insinyas na nga suruten mi. Dita kabsat nga linukatan na tiri daw ti kwarto ket simabat ti ayamuom wenno air freshener iti nasawang kwarto. Short time kayo kadi. Kinuna ti bellboy ken ni Dave. When? Ngem nagbayag kami. Bayam tulatan ta. Nayunan minto. No, manutifer out. O sige, sumrek kayo. Ready ti kwarto. Simrek kami, Manong Robert. Arig na di pa'y nairikep ti ridaw ti kwarto. Edirogyan na kon ni Dave nga dilpatan. When, Manong Robert? Amin-aminen nga puon ti lapayag, abaga tinged.
ket agdisun ti dila na. Sanan to isublat dagiti bibig ko. Ditan kabsat nga talaga nga jakon maigawid. Rumubrug ket rumubruben ti apoy, ket lamuten nan si bubukel a kinatao. Idi ababa nga pannao saan na nagbayag, in paay ko ti kinababae, ken ni Dave Manong Robert. Lupay adda na riknak nga apges, idi pa naging nayat mi ken ni Dave. Jakmet mailadawan ni ragsak. Ediday di agundaway. Awan sa ti minutos nga naakal ti panagin narakop mi ken ni Dave. Ket tunggal mainanaan ti bag mautuyan abagi. Maaramid manen. Ti rumbe nga maaramid. Gapu itikid daw tirik na. Manong Robert. Naglabas di aldaw kabsat ko na adanunen ti panaglukat ti klase. Sa nga 15 ti tawen ko idin, gapudadda ko ni ti 3rd year high school. Rugrugi pay laeng ti klase Manong Robert ngem maulit-uliten ti pan nakalipat mi ken ni Dave. Pagayam ko. When addan digiti lunch time nga saan kami agawid adwa. Ket mapan kamin ag-lunch iti hotel. Nga sadye tumanen nga maaramid ti saan narumbe nga maaramid. Nga uray pa yen di mi makamkamakam ti klase mi. Kabsat ko. Saan nga namnaminsan, saan nga namnamindwa iti kada lawas. No diket dandani may sangal daw laeng ti mapalabas. Adda kami manen, iti uneg tinalami isa kwarto. Kabsat ko. Tan tinagbalin nga liwliwami ken ni Dave. Ti panaginnayat ken no daduma ket maisurutak kaditi barkada na iti panaggiinom. Masansan idin nga maladladawak nga agawid. Ngem nalawat ti lubo nga pagalaan ti rason wenno pambang. No agdamag da Papa Diego ken ni Mama Sheila. Kabsat ko. Agingga nga nagbalawak gaputa sa anak metten nga agsa nga ili. Wenno agregla. Manong Robert. Inbagak ken ni Dave deta ket nagkatawa. Sa nga problema deta? Adu digiti amamok. Babalin niya. Pagkatangik to ti driver iti mabalin mga tumaren. Dave, mabuti nga ka mga no. No siyak ti agikaro. Anya kakit din eya. Anya ti problema nga. Anang agikaro ti kunam? Safe di kiti agas. Awan pe ti bulan deta iso nga alisto pay laeng. Nasdaawak ken ni Dave Manong Robert gaputa, eksperto. Siguro kinungkuna kiti bagik nga adun di kiti babae nga naglabasan na wenno nakanaig na. First year college iso na idin. Idi may nga universidad. Idi may nga aldaw. Intugot nak ni Dave, wenno may sa amalem. Intugot nak ni Dave gaputa. Ada kanulakad ti barkada da. Dita kabsat nga kinunana nga uminumak. Minumak nga rod ngem tinantyak saan unay. Agingga nga adda iti baso nga nakargaan ti danom. Ken adda nyawat na kanyak nga tabletas. Tumarem dito. Dito iti mangsulbar iti problema ta. Masapul nga makaadal ta sakbay nga. Planwen ta ti panagkalaysa wenno panagdenata ka sa gasawa. Sana ya? Kageddan deta ti panangyawat na itinasaw nga tableta ken ti nakabaso adanom. Tinumar ko ti tableta Manong Robert. Empasaronson ko ti danom. Kalpasan day di nagsubli kami manen iti lamisaan ket simmango ka nga ginom. Agingga nga, Dave,
kasla maulawakin. Maka kasla aglulukin ti bagik. Okay. Bayam ta, mga laki tilugan ta. Paitulnog kayo di balayo ha. Maturog ka nga na imbag. Ta into no bigat, text ang kanto. When no si kanto ti ag-text kanyak no, anya diriknam. When? Si ka nga rod, dito'y kami pa'y laeng. Awan pa'y di alas 11 oh. Dito'y kami pa'y laeng ah. O sige. Minandar na ti Maysa kadigayem na nga si Made ti pagluganak. Ket di tama nung Robert nga naitulnugak iti mismo a pagtengan me. Parbangon manong Robert idi makariingak. Naapges ti puwertak. Ken kaslad da madlaw ko nga gayayos. Diyos ko. Apay nga bidlakmitin nga grigla. Kinunak. Napanak idi banyo ket ditoy nga kinitak. Agsaysayasay ti dara manong Robert. Nagbuguak. Nagsukatak. Ngayon midadak manen iti katrek, saan latta nga agsarday ti panagsayasay ti dara, manipod iti puwerta. Dituyan niya nagdanagak kabsat. When nagdanagak, inalak ti cellphone ko ket tinawagak ni Mama Sheila. Maumay ka man dito kwartok. Kinunak, ensigida nga nagtugtog ni Mama Sheila. Enlukat ko tiri daw ngem jakon naguyod nga inrikep. Gaputa na talimu dawak. Ket awanin tinapupuutak. Manong Robert. Idi makapuuta kada ako ni ti Maysa a pribado a klinika. Klinika ti amam mo da Mama Sheila ken ni Papa Diego a doktor. Inmulagat ko dagiti matak. Ni Papa Diego ken ni Mama Sheila ti mo na nakita. Sa lino ti ayan ko. Ada kay ti ospital. Mabaling ka di nga. Kasarita ka nga na imbang. Makabalinam ka di iti. Mangawat ka di iti sarita. Winumang dingig ka di iti sarita. Balikas ni Mama Sheila. Uwin ma. Anya ka di iti bagayo ken. Anya ka di iti kinuak. Base ti gayem nga doktor nga nang tamingkeng ka. Sikaket na alisan. Pakawanindak ko, mama. Kinunak nga nagpakaasi. Nagtimek ni Papa Diego ket kastoy ti balikas na. Daytoyen ti kunkunak. Daytoyen di kan kanayo na panang balbalaag ko keng kasyida. Nga masapul nga igitam ni Telma. Anya ita ti pasamak. Kasano nga sungbatan ta deto'y kaditi, pudpudno nga nagannakin ko ana. Ayan nan dedi karita nga tagibinenta kas may isa nga anak, kas may isa nga tao. Anya ti aramidin ita, numaamuan di kiti pudpudno nga nagannakin ko ana. Makapungtot a balikas ni Papa Diego. Agpudtong ka. Siya sino ti amati na regrig nga imet mo. Ni Dave ma, ti anak ti retirado nga inhinyero itinungsilyo. Ni Dave, saan nga asya si a pamilya ti pamilya deta a Dave? No babak nang tayo mas babak nang di kita.
adu di kiti negosyo da. Saan niya basta-basta mabalin tayo kasarita tapnon ti kastakit ituloy na ti. Winusong bata na tinaramid na ken ka. Balikas ni Mama Sheila. Makasangiten Manong Robert. Idinto nga saan niya agtal na ni Papa Diego amang babbabalaw ken kuana. Nagbalin ka unay nga nalukay. Nagbalin ka unay nga managpabusoy ka ni Telma. Basol mo dati Sheila. Rimwar ni Papa Diego iti mismo nga kwarto nga ayan ko. Masapon nga kasaritak dito nga di. Nupay na bababate nga misuna. Iropir ko ti kalintigan tayo. Masaan yan? Saan mga pangasim? Angin. Okay. Padasik lata. Kinunana. Sa anak met unay nga nagbayag iti ospital, Manong Robert, ngem ag makalawasen nga jak sumrek iti pagadalan gapu iti medyo nakapsot abagig. Edi may isang aldaw nga isasangpet da Papa Diego kani Mama Sheila. Kastoy digiti indanon da kanyak. Agabu kami ti pagtengan da Dave. Awan digiti naganak ken ko na. Kadi suti ng sango kada kami. Naluko di nga tao gayam. Amom kadi nga inbagana nga nupiliten mi nga sungbatan na tinaramid na ken ka. Iparwar na kano digiti sex video yo. Ken saan mi kano nga liplipiten amanganta. Irwar na nga talaga. Da kami pa iti binalaagan na. Makapungtot ken makasangitak iti daydi nga inbaga ni Mama Sheila. Idinto nga mga karimkem ni Papa Diego iti daydi agundaway, Manong Robert. Nagpalaingak ken naingkedeng ko nga saan ko nga ituloy ti agadal. Mabayin ako niti pagadalan mi, Manong Robert. Gaputa, sigurado lakit di nga nagwarasen ti pannakarigrig ti sikug ko iti mismo a pagadalan mi. Sige. Lily of the Valley. Kalikagom yung kari ngay paay din dito kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kari iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ng ganat ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi pa yan, ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo, kada iti minatay, babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid, di iti minatay iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley, katandaan ti dua asangay, masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Puropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager. Lily of the Valley. Ini maabrut kon ti pigsak, kalpasan tinasuro ka do alawas. Gapu iti pan nakaalis ko, Manong Robert.
Kinasarita dak da Papa Diego kani Mama Sheila. Nakapagdesisyon akon. Balikas ni Papa Diego. Diya kamoy dino anya tibagana nga nakapagdesisyonin. Telma, nasken nga, agsublikan ka rin tinaganakken ka. Dakkel una yun ti, liway miken ka. Saan kami nga nagliway ngem? Sikatim mabuso. Inabusom ti kinasaya at miken ka. Aglalo ti kinalukay ni Mama mga Sheila. Amom ka di nga, bayat ti kaadam iti sidong mi, ket saan nga nagsarday tinaypay nga tulong ka iti kapamilya. Dagiti kakabsat mo, nakaturpus da gapo iti panagtultulong mi kadakwada. Ngem gaputa, mabuso ka, lipaten tayo di kita. Ngem nasken nga agsublikan ka rin naganakken ka. Saan yan makapagbalikas ni Mama Sheila nga isu ti ururaye ka mang depensa kanya? Manong Robert. Madanaganak. Diyak kayat ti pumanaw iti ayan ko na pagtengan. Narwama ko niti namay. Narwama ko niti makun ko na nga nabaknang nga aglawlaw. Manong Robert. Nagpakaasi at ni Papa Diego ken ni Mama Sheila. Papa, Mama, pangaasiyo saan? Sandak ko mga isubli ka na itinaganak kanya. Sandak ko mga isubli ti lubong nga. Dati nga nagtaydak, wano nagkapwa. Agbalbaliw akong Papa, Ma. Sanggun to niya ramidin ti kasti naramid ko. Pangaasiyo, kasyandak ko, Ma. Marako pa ken ni Mama Sheila. Ket ti arakop ko dito'y nga nagtimek ni Mama Sheila. Diego, oray siya kagpakaasi aking ka. Saan ta ko mga ipulang ni Telma? Pangaasim, Diego. Ay ayatek unayin ni Telma na patigin kanya. Ket sigurado nga, aglidayak ti kastaunay no maipusing ni Telma kadata. Pakawanen nagti panagbalin ko nga ma. Nalukay unay kenkwana. Pangaasim, Diego. Pangaasim. Agsangiten ni Mama Sheila. Nga uri siya. Umarebiyasayin digit iluluak. Ket ididay di agundaway na amiris ko ti panaglablabis ko. Ti saan niya nasayaat nga inugugalik. Wenno panang gundaway ko iti kinalukay. Wenno impaayda kanya kapamatig. Manong Robert. Manamong ni Papa Diego ngem pinagkarinak nga saan kon nga ulitin pa'y wenno abuswen ti kinasaya at da kanya. Manong Robert. Nupay mariknak ti panakaibabain ti pamilya nga nang kupkup kanyak iti dede agundaway. Inikandak pa lang iti sa bali nga gundaway. Inyakardak iti pagadalan, Manong Robert. Ngem, naudi ako niti may sa atawen kada iti kapatadak. Patulod dak iti Manila tapno sa jayak nga agadal. Ket dito'y kabsat nga indrugik ti komersyo nga kaskurso. Kasi ni Apo Dios, babaen iti panagsaldet ken panang balbaloy ko iti galik, nakaturpusan. Nagawidak iti ayan, da Papa Diego ken ni Mama Sheila iti makapagturpusak. Wen kabsat. Ngem siguro naladawin ti amin gaputa dagiti dua kakabsat ko, at daday din iti balasyo tao. Pinaypaysuda ti pananggura da kanyak gapu iti saan na nasayat nga ugalik. Iti kaaddak iti sidong, tinangkup-kup kanya kapamilya, ababak nang. Nupay kasta, pakitak ti panagbalbaliw ko, kadag iti naganak kanya. Agsinsinublat nga papanak di iti pudpudno nga dadakkel ko. Ken kastameten iti ayan da Papa Diego ken ni Mama Sheila. Ita Manong Robert at da anak meten iti pamilya. Nakaasawa ak iti taga Metro Manila.
Ngem nagnaed kami dito probinsya tayo. Adan kami dito dua nga anak. Yamanek ti panangibasa mi dito surat ko no na ikariti dito nga programa. Sapay kumata, adda tinapidot nga adal ken sursuro, dagiti naayat nga dimngeg. Agyamanak Manong Robert, dito ti pagayam mo, Telma. Pagayam ko Telma, agyamanak mo iti panangipatulog mo iti dito surot mo iti programa tayo tinapalabas. Saludaran ka ta, nakayaam, tinangi-withdraw iti dakes nga ugalin. Amom ti ugali ket kasla bisyo metla deta eh. Ti bisyo saan niya na ibasta wenno naigamer iti lasag, bisyo la deta. Determinasyon laeng tapno ti kasta ket maliklikam ti bisyo. Kastamit ti dakes nga ugali nga naka ilumluma. Nakabalinam nga linabanan ti nakairwamam nga langay ket nagbalaigi ka iti ududi na iti laksid nga na itikleb ka iti ununana. Sapay tad adupay di kasken ka nga naidaramudom ngem pili ta bimangon. Tapnon ti kasta balbaliwan na ti dana ngayon nasurute. Ulitek tagyaman iti panangipatulog mo iti deto'y surat mo, pagayam ko Telma. Dito yung papagayam, ngayon tayo recap iti sabali pegundaway, ti telon, ti programa tayo, tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo iti technical control ni SK Chairman, Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatelinay nga malem ti Miyerkules tayo amin sa apada, agyaman kam tin kay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babayin tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.